السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ara ɣiya i ṣḥab Xawda, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, qa ggwaɣ-d ɣawem. Tazzuɣ ɣer Meɣrab, tamzida ad tɛemmer, Mesjid Ssalam ad iɛemmer. Tazzuɣ zi ṣḥab Mesjid Lfetḥ, a ten-yeḥfeḍ Ṛebbi, a sen-ig Ṛebbi lbaraka, a ɣaneɣ dasen. Kadalik Mesjid Nnur, Mesjid Nnur, a ɣaneɣ dasen. Lianna ad awem-iniɣ ca n yiwaren muhimmin aṭṭas. Tazzuɣ a sen-teḥḍam marra, a ɣari ttasem marra ɣer Mesjid Ssalam, nhar-a ɣer Meɣrab, akid iẓẓaǧ mdin ɣer Meɣrab, iwaren d awem ɣa iniɣ muhimmin aṭṭas. فبارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, irit akineɣ di lmawɛid, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad iṣleḥ Ṛebbi lɛalamin tarwa-nwem, qa twaram ṣṣmeḍ, adfer, ggwaɣ biɣ a sreɛqer, lmuhim tazzuɣ, a ɣari ttasem marra, بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.